Halo teman-teman bediler, kali ini tak kasih rekomendasi unit senapan PCP Pistol Mini dari GSA Sport Indonesia. Untuk kalian yang cari info unit PCP Pistol Mini, nah kali ini kita pre-order unit istimewa ini. Dan kalian bisa dapatkan unit spesial ini hanya dengan harga yaitu mulai dari 3,8 juta rupiah untuk unit only. Untuk full set mulai dari 4,2 juta rupiah saja. Segera dapatkan unitnya sekarang karena stok terbatas. Kita hanya pre-order saja untuk unitnya, jadi tidak ready. Kota terbatas, langsung hubungi nomor WA kita yang ada di atas sini. Sekian dan terima kasih.